A gwrthau, prawsons. Ydy anghofio ni dy waith gartre? Mae rhywun wedi dŵ gyda bore, ysdi? Sa'n byd yn bod. Dwi'n meddwl dwi. O, mae rocyn bach wedi bod yn meddwl. Meddwl am beth na'r cwestiwn. Ne, meddwl am bwy yma lle. O, dad! Mei! Mei, beth sy'n neud? Oedd y lle ma'n llawn dop, a pawb eisiau panad cyn i'r ysgol yn doi. Dipyn o gynulleidfa felly. O, sa werth ti clywed. Io, mae di bod yn gofyn am drwbl dydi. Gafodd o rhywfaint o effaith arni? Na, dim llawer. Glywys i'n ordro islwyn wan i ffonio hogyn Tom Parry gynnig Rownd Ffion o fo. Dwi'n meddwl bod wedi cael llawer o lwc oedd. Chafodd o fawr o lwc wrth ei priodi, ys ti'n gofyn i mi. Na, sy'n o'n. Ie, dwi'n hwyl nawr. Un arall yn rhi o ffoi weli fe? Dos trwy'r rhain ata. Nes ffeili di rywun. Os rhaid. Wel, wrth gwrs mae rhaid. Papur am dylifrau hunan yna'n. Wel, beth am Roger? Alla hyd yn oed fe ddilifro papurau? Wel, Job i blant ydi rownd papura. Ond ta ffonio rheina. Neu lle mae chdi fydd yn gwneud y rownd. fi. Bore da, lady. O, Bryn. Ie. Sgobeth gael un o'r bacon sandwiches bendigedig na? Mi newydd roi Mrs Smith dan y dorche. Pawb a'i job, de, Bryn. Fydd arwer mewn ma ydi? Oedd pam. Fi'n bicson dan o fe. Ystod ti syniad beth sy'n ei gnoi e? Son o fe fel hunan o gwbl? Mae deryn bach di deud tha i, ynddo. I glwad o'n holi Lina, mae pwy di'r bobl sy'n aros yn y tŷ ar yr ynys. O, mae gynna fo ferch yr un oed a Ari. O, dy rhan di o'r byd, maen nhw'n dŵad te. De Cymru, South, i rwla o gwmpas Abertawe, dwi'n meddwl. Wel, mae o yma'n gweithio yn ysbyty Gwynedd. A rhyw condiment, ti'n gwybod? Secondment, ti'n meddwl? Ie, peth ddel di fyd. Ti isio panad, oes? Diolch. Lys sy'n gwisgo trwsus, de. Sdi hi di deu, sgyn Ffion am gobaith. Rhaid i lad dy hyn. Mae'n tan diwar wsos. O lys ti bod yn ei bennos, di. Pobl yn cwyno fod y bapurau di'n hwyr. Sa hi'n cwyno llai a helpu mwy. Ac rwy'n i lle fyd o. Sa bwldos yn gael gweithio honna ni lle. Ari, gweld bod chdi di dal myrmyd. Peth anodd i ddal gafel yn ysdi. Slippery. Sa diol? Wedig bod Roger di bod yn sniffian yn chwmpas i drwy'r dydd. Well gyn genod hogia ceir na hogia bach beics di. Tyd. So felly gen o bach ar os ydrych chwarae fo dolis. Fysi, rwy'n di dwy'n dy jips di Fifi. Neu rownd papur yma. Na gyd wedi wneud trwy ti, ddiw blwmyn ffono a i beth. Na gyd bod fi moyn medal, just gair bach. Gair bach o werthfawrogiad. Stres? Ti moyn dy bai? Odw. Neith neb chi. Ha? Cefnogi Ffion maen nhw de. Neith neb i rownd i. O. Paid ala fe gyd yn unwaith. Be, ar farsbar? Diolch. Diolch yn fawr.
ges ti rhywun? Na, dim to. Pishi deg? Pennod, please. Mi. Be? Ti'n bod hyn ast? Dwi wedi bod el mil fi. Braf, de. Ifanc ac mewn cariad. Ond si trio fi. Arwel eich am. Wedi bod yn disgwyl amdano ti. Ti'n gwybod y delivery na ti wedi cynnig yr ferch fach newydd? O ia. Ie. Siwt yn gwmws, wyt ti'n bod rhaid i cael ei draw? So ti light aircraft nag oes neb yn gwybod arno fe, neu falle bod ti'n mynd i wso un o eirch dy dad fel cynw. Nag e bod fi eisiau amhariad y love life di na dim, ond... Ie, dyma ddifn. Iawn. Na, ond mae dyn yn gallu boddi mewn llon llwy de o ddŵr, na me? Ha? Diolch. Cyn i ti ofyn, na, wi ddim di ffindo neb. Na, ddamwn. Falle dylen ni roi rown nôl i Ffion. O, na, nai. Gwrandwch. Falle bod gen i rywun i chi. Yli. Mae dal yn ei bocs. A gyda hi am ostyngiad os lici di. Please. Dwi wedi clywed am bobl yn newid i hobbies efo troad y gwyn. I be dwi angen helmed a fi'n wedi cael y sac. Fyddai'm angen y beic mwy chwaith. Oce. Gyn ti dro gwerthu hwnnw mi hefyd. Na chdi. Diolch, Bob. Lle gai llai e swnio ni rwan. Os di hwn, de? Ie. Chdi medru newid y sydl am un llitach. Sa chdi isio, lle? Os o ti isio. Ti'n isio rhyl yda ni rasio, cofio? Hei, ni'n afaglu lot o rasio. Nes i'r ben glim ar hyn. Problemau ni bod beics Bangor am 2 blynedd, bai. Harry Stiffs. Mae gan i di chdi. Dim ond sioli dwi am. Am be? O'r hogan newyn Abertawe. Be oedd hi isio? Fel i. Di gnoi gyn gariad mae o, ia. Isio stwff sgotaidd thad o di. Mae'n osis i hwnna, Lili. Llyn da, dire. Peik, boi. Andros y ffeit. Bob Pikes. O! Sut fedra chi? Bob Butchar ddylsyn ni alw chi, dim Bob Bakes. Gei di rent fori gynnau, wir er. O, pa becso. Sa'n ti di ffili to? O, ffixo'i slatau na ti fydd cydwrth o. O, diolch. Ei, beth sy'n bod? Llofrydd, dio. Myrdrar. Pwy? Lladd creaduriad bach di niwad mond iddo fo gael brolio. Sgodyn bach na ffrwg i neb rioed. O, Bob Bakes yn sgotwr. Dwi am brynu piran arall. I be? I roi ni fatho. Efo fi bob man o fel, ti'n gwybod fel, dwi'n deitha chdi. Dwi'n cofio dod i Birmingham un tros di. Fe ti par wedars, gwstio? Wedars?
Di o'n yn gweld beth oedd chdi, Ffion? Hobi di oedd o fo? Pawb yn wahanol sti? Wel, madam, chi wedi dod yma i greu rhagor o drwbl? De un peth a ti. Nhw'n cael andros o job ddod o hyd i wyn dy ledi. A mae yna bethau pwysicach na rhyw hen rawn bapur wirion. 7 diwrnod yr wythnos. A gallai ddim bwysleisio digon mor bwysig ydy hi fod yn gwrtais. A pheidio helech traed ar y ffordd yn unman wrth gwrs. Mae'n dipyn o gyfrifoldeb wyddoch chi. Ac mae'n holl bwysig bod yn brydlon. A mi fyddwch chi allan ym mhob tywydd wrth gwrs. Rwan ta, ydych chi'n deall? Ydw, wrth gwrs. Na fo ta, bendigedig. 7 o'r gloch bore dy llun wan. Cofiwch chi osod y larwm na.